Tšau! Me oleme siis Karmeniga praegu ülemistes ja me otsime endale ühtesid bikiine, kuigi me nagu ei leia neid, aga kohtume siis varsti, nii et tšau! Me oleme nüüd H&M-is ja me endiselt otsime bikiine, aga me ei ole neid lihtsalt leidnud, nii et me lähme otsime edasi. Bye! Tšau! Ma siis proovisin neid. Ma proovisin veel neid pükse, sellised, igatahes. Ja ma ei tea, mis suusid valida, kas see pluus või need pükseid ka mun... Noh, Karmen ütleb, et need püksid, aga nemas ma ei tea. Nagu ma võibolla isegi võtan nagu selle, sest et... Ma ei tea, aga näeme pärast. Bye! Me oleme McDonaldsis ja ma olen saanud juba endale 2 kotti. Ma räägin nendest. Ja eks siis vaatame. Ma näitan siis, kui meil on suurid käes käed. Karmenil on toit käes. Ma lihtsalt vaatan seda ja ma nagu... See on just lendas põhimõtteliselt. Okei, mu toit tuli. Oh my god. Lihtsalt nagu vaadake neid friikaid. Okei, aga ma hakkan siis sööma nii, et poi! Okei, meie ostud siis nüüd lõppesid. Mina ei saa midagi, sellepärast ma ostan järgmisest kohast. Jah, et ma pärast teen siis kodus hauli. Nii et praeguseks poi! Karmen kirjutab praegu. Aga mina teen siis teile natuke hauli. Alustame siis New Yorkeri kodist. Iga tähe, siin on New Yorkeri kott on ja sain nagu sellised ühed, sa võid siia tulla, sain nagu sellised ühed püksid. Nad on tegelikult, nad võivad näha suured, aga nad tegelikult ei ole. Nendega saab ujuda. Jah, nendega saab ujuda. Nad on sellised heast materjalist. Iga tähe, siis lähme edasi. Ma sain Lindexis, sain ma... Ma sain nagu ühe vaata, noh see patsi kumm on ja see on väga hea, mulle meeldib, nagu käempärjani. Ja siis ma sain endale sellise peavõru ka vaata, nagu, jah, igatahes. Ja H&M-ist, noh see sõnne Terranovast, aga jah, ma sain Terranovast, sain ma endale sellise, nagu sellise napaka, napapluusi. Ja siis H&M-ist sain ma sellise pluusi. Nagu sellise. Noh, nagu ma ütlesin, kas võtan teksad või see. Ja ma valisin sellest, et see oli mugav. Igatahes. Ja see oli kõik. Kindlasti likeige seda videot ja subscribeime. Subscribeige mind. Aga jah, nii et bye!